Les femmes solidaires de l'ONG SDS Kpalimé ont organisé ce jeudi 24 décembre 2020 à Kpégolonou Kpalimé, dans la préfecture de Kloto, un déjeuner de Noël en faveur d'une cinquantaine d'enfants de leur organisation. Cette action s'inscrit dans le cadre d'une action sociale et humanitaire dénommée Noël social. Une activité qui est organisée à chaque fin d'année à l'endroit des enfants démunis de la dite structure. Une cinquantaine d'enfants défavorisés ont bénéficié de cette œuvre de charité. Pour la présidente Nicole Angèle Tafamé, c'est une manière de fêter Noël avec ces enfants qui n'ont pas de parents ou qui sortent des familles démunies et de témoigner leur reconnaissance à Dieu. Écoutons les propos de Nicole Angèle Tafamé au cours de cette activité. SDS nye éducation scolaire, développement, environnement et santé. Ça veut dire be cinq domaines d'action me mi le. Ye eha ya woxɔ ebe récépissé so l'an 2000 me. Mi wɔ dɔ geɖewo ke mi ma te gblẽ kpata le fi egbe. Mi kpɔ ɖeviwo dzi le míabe récépissé mea, edɔ da asi ɖe le mía si be míanɔ kpɔ tsɔeviwo dzi ku ame manɔamesitɔwo, edɔnɔ be viwo, amewo kewo mole nyuie ɖe tutu oa, míakpe ɖe wo ŋuti. Donc mi lɔ̃ mi xɔ dɔa le wɔ kaka ɖo egbe. Eye ke mi tɔ dɔa dzia, mi xɔ ɖevi 60. Ɖevi 70 wa míawo ŋutɔ mi dzɔna ga eye mi sɔ kpɔna wa dzi. Mi mu ɖo sponsor ɖe o. Mi mu ɖo ame ɖe le ŋgbodome na mi tsã. Mawu ɖeka ye nɔ ŋgbodome na mi kaka ɖo egbe. O egbea so kaka míawo míabe ɖevi me kaka ɖo egbea wogblɔna be ezodragbe alo réveillon alo bon wola dzi Yesu vi na mi egbe minuit ye mi sɔ ɖona ŋku anniversaire wɔn alo mémorial wa. Donc enyina ɖeviwo be azã ye ŋuti 23 ou 24 a ye mi wɔna action ya. Donc egbea mi sɔe da ɖo egbe dzi ɖo sɔ ke va ya mi mu vo ye mi be ɖeviwo mia invité wo egbe 14 heures ne woava miama nuɖuɖu ɖewo ne enukuwo mi dzɔ gaple viviwoa wole sachet me le funu mi la gba mɛ na ɖeviwo ne woatsã woasɔ ekpɔ dzidzɔe le axome sɔ eye ke woɖu egbea ya woɖu ya le fie ke le sachet me ya esɔa ne woyi axomea wola gba te ɖe tsã na wo lo. Nu gã ɖe le mía si o vɔa ONG ɖe tsã mi wɔna dɔ kui etsã nye orphelinat ɖe donc woatsã wole ɖu azã le woabe kpame ɖaa. Enu ko mi wɔ le fi ya mi sɔ moitié sɔ yi na woatsã ɖe woatsã woaɖu nua kudo míawo tsã lo. Donc eye ŋuti mi le fi ya egbea ɖo. En dehors des repas, les enfants ont encore reçu des kits de vivres et de non-vivres. Mieux encore, l'ONG SDS promet primer à chaque trimestre les meilleurs élèves afin de les motiver à plus d'ardeur dans leurs études. Cette rencontre festive a été aussi l'occasion pour ces femmes et hommes de faire découvrir leurs multiples actions dans divers domaines tels que la santé, l'environnement et l'assainissement. Écoutons respectivement les impressions de quelques formatrices, Ayele Esther Koudati et Elisabeth Kenom Gonsalves. Ɖevi ɖewo ko mi xɔ le SDS me be míakpe ɖe wa ŋutia, ne wova ɖo problème de santé ɖewoa, wokplɔna ɖewo va nana eye ne wokplɔ va nenea, ke edze be woanɔ sese ɖe woate yi sukulu ɛhɛn ke gbɔxɔe ne míate nɔ kpɔ nu kpɔtɔewo gbɔ na ne ɖeviawo mele sese ɖo oa, eɖewo le ne wokplɔ va kpoa, nu ke le wɔa mi nana wo kpekpeɖeŋu, nana wo kpekpeɖeŋu le atike be côté, santé be nu ɖe ke ne le ɖe fu na woa, mi te nana wo kpekpeɖeŋu le côté wa, ne atike ke hiã, mi te nana wo vɔa, eya ɖekea mi wɔna na ɖeviawo gratuit ye mi be mi xɔna ga ɖekpe le woa si o, mi sɔ nana kpekpeɖeŋu ɖeviawo, ta nene be ɖeviawo ŋutɔ tsã wole mía dome le fie fifi. Eye mía amegãwo ŋutɔ tsã ko le mia ne santé abe nya ɖe fu na mía dometɔ ɖewoa, woa dometɔ ko la te ŋu te ɖe ŋuti nye kpa te ŋu wɔna eke ŋuti ama te wɔa na wo. Magblɔ be corona ke vava fifia ye nɔ te dɔa ŋutɔ tsã na mi viɖe si nɔ mi ke yina kɔƒe ɖewo. Fifi dzea ke ɖe ƒoƒo na mia ne mi yi kɔƒe ko woyɔna be misahome, kɔlɔ misahomea, mi la ke kpɔ be mi ɖo case de santé ɖewo ɖo funa. Eye mi ƒona ƒu population abe míakpe ɖe woa ŋuti ne woabe santé be nyawo. Mi kpɔe fifia. Eye e, yevo ɖewo ko nyina Germany yevo ɖewoa, ne wova, wote va na, wonyi santé be amewoa, wova nana mi kpekpeɖeŋu ga ɖewo me. Ku appareil ɖewo kudo míabe santé be dɔwɔnu ɖewo kpɔa, míatsã mi to ne dzi mi gasɔ kpena ɖe kɔƒea me tɔ ŋuti ta míabe case de santé ɖeka le Kɔlɔmisawo me fifi dze ke mi te ŋu le kpe ɖo population ŋuti le funua elabe kɔndzi be nya ɖe funɔwo le funua. Ɛhɛn kɔndzi mu le wobe ɖeviwo xɔna zo kpata ko ma ko kpɔa ɖeviwo wodzo kuna eke ŋutia premier secours be ŋɖe kpem le o kpɔa mi te wɔna ŋɖe le funu sɔ kpena ɖe wo nene be ɖeviwo ŋuti. Míabe tutuɖoa ŋutɔ eli ke ɖo xɔxɔ, nufiɔfiɔ kudo dedenyinyi le ɖeviwo be gome ke le nyi éducation. Ye mi gblɔ be éducation ele akpa ha ve ke ye axɔme be nunya ele. Dzilawo ko dzi leke be viawoa wola dze agbagba anɔ tutuɖo gbogbo ɖe eye mi gblɔna be instruction etsã gba le instruction eya le be wokplɔ ɖeviwo woyi sukulu ye wola gba xɔ tutuɖo le funu vɔ tutuɖo ve wɔn wa edɔ blibo le ŋuti egbe fifi le 24 décembre ke mi bɔ leke be viawoa mi kpɔna be ɖe ko rentre so game ko rentre va ɖo fia ɖe wodze agbagba le sukulua wose tonu le sukulua ye dzilawo tsã mi dona go leke wole na tutuɖo ɖevi yawo ɖo eye wola sɔ si ne mi le gblɔ tutuɖo be nya ehiã ɖo ɖevi yawoa woawoe la va ɖɔli miawo le sɔme. La sensibilisation et l'animation sociale restent la marque de fabrique des femmes d'SDS, l'une des principales animatrices du groupe, Akouvi Essenam Agboka, que je vous propose de suivre. Le SDS me, menye dzodenumela le SDS ye edɔ yiwo ke míwɔna míanɔwo gblɔe va yi. Míekpena ɖe ɖeviwo ŋuti, míxɔna ɖevi orphelinwo le ŋutsu makpa dzi kple nyɔnu makpa dzi. Côté environnement, míawo le kpɔɖeŋu me ne akpɔ afi sia afi yi ke míyi nuɖuɖu yewo, nuɖaɖa yewo, míwɔna poubelle dana ɖi. Egɔme bena nenye bena míagbɔ mekɔ oa, míanye dɔlélawo. Enye nane yi ke ne míɖo afi sia afia, míƒona nu ƒo tso ŋuti na dukɔmetɔ alo teƒe yi mígbe nya yi kɔa be rɔba ma nenye be yi anyigba mea, mevona kaba o. Wɔe bena etrɔ gblẽna nu le anyigba ŋuti na mí ta míƒona nu ƒo tsona nene ƒe enuwo ŋuti. Míagbɔ ƒe kɔkɔenyenye kple míagbɔ ƒe dzadzɛnyenyewo ye mídona ati hã. Nenye be atidowuiwo ɖoa, mí pépinière ɖo amewo le mía me wowɔna pépinière na ati vovovowo ye mí edona le teƒe yiwo ke míate ŋu ado ɖo míkpɔ bena teƒeawo wohiã atia mí edona. Le kpɔɖeŋu me ati ɖe ke wotso le Kpegolome Carrefour afi ɖe le fi ma wo be woakɔ kɔ wɔ jardin ati mawoa SDS kple nyɔnuwo ɖewo me ƒuƒoƒoa woawoe do ati ma le fi ma. Míkpɔ be ne teƒe ɖewo li yi ke ƒe míame mairia mete ŋu kpɔ enu yi ne o kɔa mekpɔ be melé ŋku ɖe eŋuti o vɔ wònye be enye mairie me anyigba yi ke ƒe míawo míate ŋu ado ati ɖe dzia míva biana gbewo. Ne woɖe mɔ le ŋutia, míva dona ati le teƒe mawo. La présidente de l'association SDS a saisi l'occasion pour exhorter les enfants à ne point se considérer comme nécessiteux, car ils ont un père, le Créateur, qui a un plan de vie pour eux, et aux différents partenaires, elle les a remerciés et les a invités à faire davantage. Et lãmesẽ ke mle gblɔ ya, mle gblɔ na xexea me tɔ kpata be míabe amewo, mía xɔlɔ̃woe o, míabe ƒometɔ be xɔlɔ̃woe o, míabe dukplɔlawo le míabe Togo be anyigba dzi koe be ŋutimewo kekem míabe vi yawo ko mi be mi parrainer na. Ko si to míabe alɔme vɔ woakpata mi biɔ lãmesẽ nɔ be dɔléle vɔ̃ɖi ya ke va dze anyi eƒe ɖeka ye be le dza wɔ zã ɖe ya de be bouleverser mi kekeŋ le xixia mea mi biɔ Mawu be asi sesẽ be ee mi le kpɔ dɔyɔnuwo viɖe viɖe mía ŋutɔ mía amegbetɔ kpoe la ɖo to ne míanɔ zẽ enu ko kpo gblɔ na mía míawɔ ɖo edzi enu vivi yawo ko gblɔ na mía míawɔ ɖo edzi ne ƒe ɖeka leke c'est décembre 2021 míakpata míagba do go leke le fie alo gamea ne mɔnukpɔkpɔ lea mi wɔnɛ le mairie tsã ne ga le mía si míate tu xɔ tsi le mairie mi kplɔna ɖeviwo yina mairie tɔn be fifi ƒea me ga mu le oa eye na mi le wɔe le mía ŋutɔ míabe fi yawo ke mi ma tu fɛn ɖe kpe donc mi biɔ lãmesẽ na míabe membrewo ame sia ame dzana agbagba be ne ɖo leke ayi tsã ya sɔe be nu vi ɖe va ke ne ɖevi ɖe wɔea Mawu la yra ɖo yi tsã dzi donc leke wote wɔnɛ ne ŋgbe yɔ kpoa wovana gbeke yɔ wo gbe fia ame sia ame ke la te ƒu du kpoa woƒu du mi biɔ lãmesẽ na wo woabe dɔ ne zɔn ne lãmesẽ li ka ƒe ɖeka lekea mi la gba wɔe wu leke lo míabe todzinɔlawo míabe amegãwo ko le dua me ko le lome míabe nyɔnu PA mía ŋutɔ mi yɔnɛ présidente de l'assemblée míabe premier ministre nyɔnue edzɔ dzi na mi ŋutɔ eye ministre bubuwo tsɔ gba le député buwo tsã nyɔnuwo le maire ɖe le atakpa me nyɔnue préfet ɖe le agu nyɔnue mi do gbe na wa katã be nu ke mi le yɔ be genre mi kpɔ be míabe dukplɔla ele sɔ ɖe le me ɖe ele wɔ ɖe edzi be edzi be nyɔnuwo ne nɔ nɔ teƒe kɔkɔwo eye mi sɔ fia na míabe vi yawo be wo le kpɔ ame ya leke ya enye nyɔnu donc woatsã ne yi sukulu ne woawoe la va ɖɔli amewo be teƒe gbe ɖeka lo wa mi do gbe na wo mi da akpe na wo be leke wotsɔ le do dzi le covid me wole dzi be togoviwo ne nɔ sesẽ ɖe kpoa mi da akpe lo be míatsã míanɔ sesẽ ɖe míakpe ɖe wo ŋuti dɔa la yi ŋgɔ akpe na mia keke lo dzilawo tsã akpe na mi be miawoe le kpɔ ɖeviawo dzi na mi vivi ko mi nana mi ya mu ye le dza wɔ nu ɖe o míawo mi le ƒo nu ƒo na ɖeviawo ne woase tonu ne mía ya mi kpɔ vi ɖe kpoa mi yɔna be wone va xɔe mo nyi be nu gã ɖe o mi da akpe. L'ONG SDS Éducation scolaire, développement, environnement et santé est une association humanitaire composée de femmes et hommes de bonne volonté pour la cause des enfants et femmes. Créée pour soutenir les actions en faveur des enfants, des jeunes, des adultes, des personnes en situation de handicap et des familles, ces femmes œuvrent à l'amélioration des conditions de vie, que ce soit sur le plan nutritionnel, sanitaire, éducatif, agricole et formation professionnelle.